La malédiction de la femme conjure. La nuit tombait sur les marais des Sea Islands. Le ciel s'était teinté de pourpre et d'ombre, et la mousse espagnole se balançait doucement dans le vent. L'air sentait le sel et la terre humide. Dans ce silence tissé de bruits d'eau et de chants d'insectes, une voix s'éleva, rauque, venue d'un porche en bois. « Écoute bien, Eyana. Certains secrets ne meurent jamais. » La vieille Mambo, la doyenne du village, regardait sa petite fille assise à ses pieds. Ses yeux, voilés par l'âge, semblaient percer la brume. « Tu veux savoir pourquoi ta famille porte toujours le malheur? Alors je vais te dire. Mais sache une chose, ce que tu entendras ce soir, tu ne pourras plus l'oublier. » Eyana hocha la tête. Depuis toujours, elle sentait ce poids invisible. Rien ne semblait jamais s'arranger dans leur vie. Les récoltes échouaient, la maladie frappait sans prévenir, et les rêves s'effritaient. Elle avait grandi avec la conviction qu'une ombre poursuivait sa lignée. Longtemps avant ta naissance, avant même ma naissance, vivait une femme qu'on appelait la femme conjure. Mambo marqua une pause, le regard perdu dans la nuit. Elle connaissait les herbes, les chants, les secrets des ancêtres. Elle guérissait, protégeait, guidait les esprits perdus. Mais elle avait aussi un pouvoir que nul n'osait défier. Dans sa cabane, les murs étaient couverts de racines suspendues, et la fumée de ses prières remplissait l'air. Certains la craignaient, d'autres la vénéraient. Mais tous savaient que ses paroles pouvaient changer un destin. Mambo se pencha, ses mains ridées serrant les genoux d'Eyana. « Ton arrière-arrière-grand-père, un homme dur, a commis une faute grave. » La jeune femme sentit un frisson courir le long de sa nuque. Il avait juré devant les ancêtres de partager une terre avec d'autres familles. Une terre sacrée, transmise de génération en génération. Mais l'avidité l'a pris. Il a rompu son serment, et pris pour lui ce qui ne lui appartenait pas. Eyana baissa les yeux. Elle connaissait déjà les rumeurs, mais jamais personne ne lui avait parlé ainsi. Cette nuit-là, la femme conjure s'est levée. Elle a marché jusqu'à cette terre volée. Elle s'est agenouillée et a planté ses mains dans le sol humide. Elle a pleuré, et ses larmes se sont mêlées à la boue. Alors elle a parlé. Que cette injustice pèse sur toi et tes enfants, et sur les enfants de leurs enfants, jusqu'à ce qu'un jour la vérité soit dite et que justice soit rendue. La vieille femme se tut. Le vent siffla entre les palmiers. La malédiction ne s'était pas montrée par des fantômes ou des cris. Non, elle était plus subtile, plus cruelle. Un bateau chaviré, une récolte détruite par la pluie, une fièvre sans remède. À chaque génération, la même histoire, malheur répété, promesses brisées, famille désunie. Et malgré les prières, malgré les guérisseurs appelés de loin, rien n'y faisait. Voilà pourquoi, ma petite, ta famille porte toujours ce fardeau. Conclut Mambo. Mais peut-être que toi, tu pourrais être celle qui y mettra fin. Les jours qui suivirent, Eyana ne trouva pas le sommeil. Les paroles de Mambo résonnaient dans son esprit. Elle savait que le poids de la malédiction n'était pas seulement un héritage, c'était un appel à agir. Elle commença à interroger les anciens. Certains lui racontèrent des fragments de l'histoire, d'autres lui enseignèrent des chants oubliés. Elle apprit à reconnaître les herbes que la femme conjure utilisait, à écouter les murmures du vent comme s'ils portaient des voix anciennes. Peu à peu, elle comprit, la malédiction n'était pas là pour détruire, mais pour rappeler. Les ancêtres demandaient réparation. Un soir de pleine lune, Eyana retourna seule sur les terres autrefois disputées. Le marais brillait sous la lueur argentée, et le silence semblait attendre. Elle apporta une calebasse d'eau, du riz, du sel et des fleurs blanches. Elle s'agenouilla dans la boue, exactement comme l'avait fait la femme conjure, et commença à chanter. « Je vous entends, ancêtres. Je sais la faute, je sais la douleur. Pardonnez à mes pères. Pardonnez à mes mères. Aujourd'hui, je rends hommage à ce qui a été volé. » Ces paroles se mêlèrent au vent. Elle versa l'eau sur la terre, déposa le riz et le sel, et alluma un petit feu. Puis, dans un souffle, elle dit « Que cette histoire ne soit plus un poids, mais une leçon. » Un silence profond suivit. Puis le vent changea, plus doux, plus chaud. La brume se dispersa légèrement, et Eyana sentit quelque chose se détacher en elle, une lourdeur qui s'évaporait. Quand elle revint au village, les anciens dirent qu'ils avaient senti la même chose, un souffle nouveau, un allègement. Les jours suivants, on remarqua des signes. Les récoltes semblaient plus saines, les enfants riaient plus fort, et les maladies disparurent peu à peu. Eyana avait compris que la femme conjure n'avait pas condamné pour punir,
mais pour protéger la mémoire. Tant que la vérité resterait cachée, la douleur perdurerait. Mais à travers son acte, la lignée avait enfin trouvé la paix. Depuis, on raconte encore son histoire sur les porches, dans la brume des marais. Non pas comme une menace, mais comme une vérité. Honore tes ancêtres. Tiens tes promesses. Car le passé ne s'efface jamais, il attend qu'on l'écoute. Les secrets des ancêtres ne s'arrêtent pas ici. Si tu veux continuer le voyage, découvrir d'autres récits où la mémoire et la magie se croisent, abonne-toi dès maintenant. Chaque histoire porte une vérité, et chaque vérité mérite d'être entendue. Ne laisse pas la brume refermer ses voiles sans toi.